gadael allan. Mae'r haf yn dod. Pa amser gwell i eistedd mewn stafell dywyll a chwarae gemau. Woohoo! Oh, come on, allwn ni'n gwneud rhywbeth bach mwy hafaidd na hynny. Fel be? Wel, mae'r holl blockbusters ar y ffordd, ydyn. So ni'n gallu cymryd lwc ar y nhw, ella. Be, eistedd mewn stafell dywyll a gwylio ffilms? Yep. Surf's up, dudes! Lle bod rhai o'r gwylwyr yn rhai ifanc i gofio'r Independence Day cynta, mae am Will Smith yn ymladd Aliens. Di stwff yna byth yn mynd yn hyn. Hyd yn oed ar ôl 1000 o ffilmiau Men in Black. Ond does dim golwg ohono fe fan hyn. Na, ond mae gan Independence Day Resurgence Jeff Goldblum a Bill Pullman. Pawb yn gwybod gymaint mae'r kids yn hoff o'n nhw. Wel, os ni'n cael gweld y White House yn chwethu fyny eto, dwi all in. Ie. Yn ymwedig os di Donald Trump yn ddyfod y pryd. Aliens, Gynnau, Ffrwdriadau, dynion! Wel, os di licio'r stwff yna, bydd ti'n licio'r ffilm nesaf yma hefyd. Ghostbusters! Efo merched! Dwi'n i fod yn berffaith deg, mae yna rei pobl di beirniadu castiwm merched yn ros enwog y Ghostbusters yn y reboot hir ddisgwyliedig yma. Ie, ond i fod yn decach byth, mae pobl yna nobs. Cytuno'n llwyr. Gan ben hyn i gyd, mae'r holl gast gwreiddiol wedi rhoi ei bendith i'r ffilm ac mae cameos ganddyn nhw fyd. Gan gynnwys Ernie Hudson? Gan gynnwys Ernie Hudson. Reit yma, Assassin's Creed allan ar diwedd y flwyddyn. Na, Daf. Yn syrenu Michael Fassbender a Marion Cotillard. Na, Daf, na. Mae'n bod o bod yn briliant, achos mae games yn hollol briliant, end of. Clip nesa, please. Fi'n cysgu efo nhw dan y gobenydd. Suicide Squad, ffilm superhero mwy ar y flwyddyn. O'n i bai am Civil War a Batman vs Superman a Deadpool allan mis Awst. Hei, dyna Will Smith. Fi wedi dod i hyd i Will Smith, bawb. Gall chi stop y poeni. Oce, ella bod y Joker yn edrych tipyn bach gormod fel fan o My Chemical Romance, ond dylia bod Harley Quinn yn edrych yn dda. Ti'n gwybod pwy arall sy'n edrych yn dda? Will Smith. Fa'n oed i fe nawr? Cofiwch bobl moisturise. Dyna rhyw 50. Achos mae'n edrych yn Daf? Oce, dyna ddigon o hwnna. Wrth i'r had roi Nia, ffilm mwyaf sicr fydd Rogue One, y spin-off Star Wars cyntaf gan Disney ffilm heist am ddwy'n planiau'r Death Star cyntaf. Nawr de, pan oeddwn ni'n ffilmio hwn, oedd dim clipiau o'r ffilm ar gael, felly mwynhewch y rhagflas yma. Well bod y planio yna ddim yn mynd ar goll, ia. Mi fydd yr Emperor yn mynd yn hollol horlics. Be oedd hwnna wan? Ie, mae yna un ffilm arall ar ôl, wrth gwrs. Ti'n siŵr am hyn? Di ffilmiau'n seiledig ar gemau ddim yn dda iawn yn draddodiadol. O ie, fi'n gwybod hynny. Mae'r ffilm Warcraft allan yn fuan. Ella sa'ch di licio cael lwc ar hwnna? Assassin's Creed, Assassin's Creed, Assassin's Creed. Oce. Do'n ni bach yn brin ar amser, felly. Woohoo! Jackpot, reit de, Dav's time to shine. Nawr te. Assassin's Creed fydd y ffilm gorau erioed. Mae yna 15 o gemau yn y gyfres, felly dyma 15 o'r ysymau pam. Rheswm 1. Aww.